El disparo retumbó en el bosque como un trueno que partía el cielo de Girona. Pero la liebre escapó ilesa, burlando mi rifle como si el destino mismo se riera de nosotros. Mi tío Jorge dejó caer el arma al suelo embarrado, sus hombros anchos temblando no por el frío de la sierra, sino por un sollozo que brotó de su pecho como un río desbordado. Debbie. Hijo mío, murmuró con voz rota, girándose hacia mí con ojos que ardían como las hogueras de la verbena de San Narcís. Soy maricón. Y desde que eras un crío. Te he amado de una forma que me quema el alma. Aquellas palabras me golpearon como una pedrada en el pecho. Y el mundo de los Pirineos catalanes se desdibujó en un remolino de hojas otoñales y niebla. Yo. Debbie. El sobrino devoto que había crecido idolatrando a aquel hombre de manos callosas y risa estruendosa. Sentí que el suelo se abría bajo mis pies. Habíamos venido a esta cacería anual en las afueras de Girona para escapar de la asfixia de la familia. De las cenas eternas en la masía familiar donde mi madre y mis tías tejían chismes como encajes de bolillos. Pero ahora, bajo el dosel de robles centenarios, Jorge acababa de destrozar el velo que cubría nuestra vida compartida. No era solo la confesión, era el peso de años de silencios. De miradas robadas durante las fiestas de la Merced. Cuando él me enseñaba a bailar sardanas con una ternura que yo atribuía al cariño avuncular. Girona. Con sus callejones empedrados y el eco de las campanas de la catedral. Había sido nuestro refugio desde que era niño. Mi padre había muerto en un accidente de tractor cuando yo tenía 10 años. ¿Y Jorge? Su hermano menor. Se había convertido en el pilar de nuestra casa, el que arreglaba las goteras. El que me llevaba a pescar al Ter. El que me susurraba historias de bandoleros catalanes para ahuyentar mis pesadillas. Pero ahora, con 25 años y un corazón que latía desbocado, me daba cuenta de que aquellas historias ocultaban algo más profundo. Algo prohibido que me aterrorizaba y, al mismo tiempo, me atraía como el olor a paella en las Ramblas. ¿Qué has dicho? Balbuceé. Mi voz ahogada por el viento que azotaba las copas de los árboles. Jorge se arrodilló en el barro. Su chaqueta de caza salpicada de hojas húmedas. Y me miró con una intensidad que me hizo retroceder un paso. Lo he guardado toda la vida. Debe. En esta familia de machos alfa. De toros en la plaza y misas dominicales. Ser gay es como llevar una cruz de plomo. Tu abuela me llamó demonio cuando lo sospechó. Y desde entonces he vivido a medias. Sus palabras eran un torrente. Y yo no podía detenerlas. Recordé las noches en que lo veía salir solo hacia las tabernas de El Cal. El barrio judío de Girona. Regresando con el aliento a anís y una tristeza que disfrazaba de resaca. Me senté en una roca musgosa. El rifle olvidado a mi lado. Y el bosque pareció cerrarse sobre nosotros como un secreto compartido. ¿Y yo? ¿Por qué me lo dices ahora? Pregunté, sintiendo un nudo en la garganta que no era solo de sorpresa, sino de algo más oscuro. Algo que había reprimido desde la adolescencia, las veces que su roce accidental en la cocina me erizaba la piel. O como soñaba con su silueta contra la luna llena sobre las murallas. Jorge se acercó. Su mano temblorosa rozando mi rodilla. Porque esta cacería es la última si no lo digo. Te veo. Debbie. Te veo luchando contra lo mismo que yo. Eres como yo. ¿Y si no lo enfrentamos? Nos devorará. Aquella tarde.
Regresamos a la masía en silencio. El coche traqueteando por los caminos de grava como si huyera de un fantasma. Girona se extendía ante nosotros. Sus puentes iluminados por el sol poniente. Pero yo solo veía el rostro de Jorge. Surcado por arrugas que contaban décadas de mentiras. Cenamos con la familia, mi madre sirviendo escudella con una sonrisa forzada. Mis primos contando chistes sobre el Barça. Pero yo apenas probé bocado. Jorge evitó mis ojos. Y cuando la noche cayó, me encerré en mi habitación. El corazón latiendo como un tambor de pasodoble. No dormí. Me levanté al alba y bajé a la cocina, donde lo encontré bebiendo café solo, mirando por la ventana hacia el jardín de olivos. Tío, no puedo fingir que no pasó nada. Susurré, sentándome frente a él. Jorge suspiró. Su voz ronca por el tabaco. No te pedí que lo aceptaras. Debe. Solo que supieras la verdad. Mañana vuelvo a Barcelona. A mi vida de soltero empedernido. Pero yo no podía dejarlo ir así. Algo en mí se rebelaba, el miedo a la familia. Sí. Pero también el anhelo de tocar esa verdad prohibida. Quédale. Hablemos. Por favor. Hablamos hasta que el sol tiñó de oro las tejas de la masía. Jorge me contó todo, su primer amor. Un chico de la universidad en Barcelona. Muerto en un accidente de moto, las noches en saunas clandestinas de los años 80. Cuando el SIDA era un verdugo invisible, las miradas de desprecio de mi abuelo. Que lo llamó maricón una vez y nunca más lo invitó a las paellas familiares. Y yo. Yo le confesé mis dudas. Las chicas que había dejado porque sus besos me sabían a cartón. Las duchas compartidas en el gimnasio que me dejaban temblando no de frío, sino de deseo. Eres mi sobrino. Debbie. Dijo él al final. Su mano cubriendo la mía sobre la mesa. Esto no puede ser. Pero sus ojos decían lo contrario. Y en ese momento, el mundo se redujo a nosotros dos. En una cocina que olía a pan tostado y a secretos desenterrados. Los días siguientes fueron un torbellino. Paseamos por Girona como dos sombras, por el Passeig de la Muralla, donde el viento del norte nos azotaba como un látigo, por la catedral. Sus góticos arcos testigos mudos de nuestras conversaciones susurradas. Jorge me mostró el cal. Los rincones donde había besado a amantes fugaces bajo la luna. Y yo sentí celos irracionales. Un fuego que me consumía. Una noche. Durante la fiesta de San Narcís. Con los gigantes danzando en las plazas y el aire cargado de pólvora de los correfocs. Nos perdimos en la multitud. El calor de los cuerpos. El ritmo de los tambores. Y de pronto, sus labios rozaron los míos en un callejón oscuro. Fue un beso robado. Salado por las lágrimas. Y el mundo explotó en colores. Pero la euforia duró poco. Mi madre notó algo, las miradas prolongadas. Las risas compartidas que no eran avunculares. Debbie. ¿Qué pasa con tu tío? Está raro desde la cacería. Me dijo una mañana. Mientras pelaba patatas para la fideuà. Mentí. Por supuesto. Pero el veneno de la sospecha ya se filtraba. Jorge decidió irse antes. Pretextando trabajo en la imprenta de Barcelona. Pero yo lo seguí hasta la estación. Suplicándole que no huyera.
Esto nos destruirá, murmuró él, abrazándome con fuerza en el andén. El tren silbando como un lamento. La familia nos matará. ¿Y se fue? Dejándome solo con el eco de su colonia en mi piel. Semanas después, regresé a Barcelona, donde trabajaba como diseñador gráfico en una agencia de l'Eixample. Intenté olvidar citas fallidas con hombres de apps. Noches en el Born bebiendo sangría hasta el amanecer. Pero Jorge era un fantasma. Llamadas esporádicas. Mensajes que se cortaban como hilos rotos. Hasta que una noche, mi teléfono sonó con su voz quebrada. David. Ven. Estoy en Girona. No puedo más. Corrí a la estación. El corazón en la garganta. Y al llegar, lo encontré en la masía. Pálido como un sudario. Con una botella de ratafía vacía a sus pies. Mi hermano. Tu padre. ¿Sabía? Confesó. Mientras llovía a cántaros fuera. El trueno retumbando como en aquella cacería. Me obligó a callar. A fingir. Dijo que si salía del closet, mancharía el apellido. El shock me paralizó. Mi padre. El hombre recto que me había enseñado a cazar. Había sido el carcelero de su propio hermano. Y peor, en sus últimos días. Le había hecho prometer que me protegería de lo mismo. Es decir, que me mantendría normal. Jorge sollozó. Y yo lo abracé. Sintiendo su cuerpo contra el mío por primera vez sin barreras. Te amo. Tío. No como sobrino. Como hombre. Las palabras salieron solas. Y él me besó con desesperación. Nuestras manos explorando en la penumbra de la sala. El fuego crepitando en la chimenea como testigo. Aquella noche nos entregamos el uno al otro. En la cama donde yo había dormido de niño. Con sábanas que olían a lavanda de la abuela. Fue tierno y feroz. Un torbellino de pieles y susurros en catalán. Te estimo, repetido como un mantra. Pero al amanecer, la realidad nos golpeó. Mi madre llamaba a la puerta. Alertada por un vecino que había visto mi coche. Entró como una furia. Su rostro contorsionado por el horror. Dios mío. Jorge. ¿Con mi hijo? Eres un monstruo. Gritó. Lloró. Nos separó a empujones. Mi primo, que vivía cerca, llegó y nos vio. La escena era dantesca. Dos hombres semidesnudos en una cama familiar. El escándalo brotando como lava. La familia se dividió como un terremoto. Mi abuela maldijo a Jorge, llamándolo pecador y exigiendo que se fuera para siempre. Mis tíos varones lo amenazaron con la policía. Hablando de abuso y incesto. Palabras que cortaban como navajas. Yo defendí a Jorge con uñas y dientes. Gritando verdades que habían estado enterradas, él me salvó la vida cuando papá murió. Somos hombres. No bestias. Pero el dolor era palpable, mi madre se desmayó. Y el médico tuvo que sedarla. Jorge, destrozado, recogió sus cosas y huyó a Barcelona, jurando no volver. Me quedé en Girona. Solo en la masía. Rodeado de silencios acusadores. Días de insomnio.
Paseos solitarios por el río Onyar, donde las casas colgadas reflejaban mi rostro demacrado. Intenté contactar a Jorge, pero su teléfono estaba muerto. El rumor se extendió por el pueblo, el maricón de la familia. El sobrino corrompido. Perdió su trabajo en la imprenta, amigos de toda la vida lo tildaron de depravado. Yo. Meanwhile. Enfrenté la ira de mi madre, has traicionado a tu padre. Debbie. Eres como él. Un vergüenza. Sus palabras me apuñalaron. Pero en el fondo. Sabía que era verdad, el amor por Jorge no era un capricho, sino el hilo que unía nuestras almas rotas. Decidí buscarlo. Tomé el tren a Barcelona, el corazón latiendo con furia contenida. Lo encontré en un piso diminuto del Raval, rodeado de libros amarillentos y botellas vacías. Su barba descuidada ocultando el hombre vital que recordaba. Vete. Debbie. Murmuró al verme en la puerta. Te arruinaré. Pero yo no me moví. Sin ti. Ya estoy arruinado. Hablamos horas. Llorando. Riendo de lo absurdo. Me contó cómo, de joven, había soñado con una vida abierta en Madrid. Pero la familia lo ató a Girona como un ancla. Yo le hablé de mis miedos, el rechazo, la soledad, pero también la libertad de ser yo mismo. Regresamos juntos a Girona. No como tío y sobrino, sino como amantes. El camino fue un calvario, miradas en la estación, susurros en el mercado. Pero algo cambió. Mi madre. Tras semanas de terapia con un psicólogo de la parroquia, me llamó. Hijo. No lo entiendo. Pero te quiero. Y a Jorge también. A su manera. No fue un perdón rutilante, sino un armisticio frágil. Como las treguas en las novelas de Vázquez Montalbán. La abuela murió poco después, dejando en su testamento una nota para Jorge: perdóname. Fill meu. El amor es amor, aunque duela. Vivir con Jorge en la Masía fue como reconstruir un castillo en ruinas, piedra a piedra, con grietas que el tiempo no borraría del todo. Girona nos acogió con su indiferencia catalana, esa mezcla de orgullo y melancolía que impregna sus calles. Alquilaron un piso pequeño en el Barri Vell, cerca de la Plaza de la Independencia, donde el bullicio de los cafés nos protegía de los juicios. Jorge retomó su pasión por la carpintería, tallando muebles con motivos modernistas inspirados en Gaudí, mientras yo me sumergí en mi trabajo remoto, diseñando logos que ocultaban mi propia identidad fracturada. Nuestros días eran un ritual de intimidad robada, desayunos con pan con tomate y jamón serrano, paseos al atardecer por el Parc de la Devesa, donde los plátanos centenarios susurraban aprobaciones. En la cama, explorábamos cuerpos que conocíamos de memoria, pero ahora sin culpa, sus manos callosas trazando mapas en mi espalda, mis labios descubriendo constelaciones en su pecho velludo. Eres mi salvación, Debbie. me decía en las noches de insomnio, cuando los fantasmas del pasado lo asaltaban. Y yo respondía con besos que sellaban promesas. Aunque en el fondo, sabía que el escándalo no había terminado. La traición vino de donde menos lo esperábamos, mi primo Ramón, el hijo del tío que siempre había envidiado la vitalidad de Jorge. Ramón.
Casado con una mujer devota y padre de 3 hijos. Había fingido neutralidad durante el caos inicial. Pero un día, mientras Jorge y yo estábamos en el mercado comprando mariscos para una suelta, Ramón apareció en la masía. Mi madre, aún frágil, lo dejó entrar. Y él plantó la semilla del veneno, cartas anónimas a la prensa local, insinuando abuso familiar y corrupción moral. Los periódicos de Girona, ávidos de chismes en una ciudad que se preciaba de tolerante, publicaron artículos velados: escándalo en familia tradicional, incesto o liberación. El impacto fue devastador. Jorge se hundió en una depresión que lo hacía desaparecer horas en las tabernas del puerto, regresando con ojos rojos y promesas de cambio. Yo, furioso, confronté a Ramón en una cena familiar forzada, en la masía donde todo había comenzado. «¡Eres un hipócrita!», le grité, mientras la mesa temblaba bajo mis puños. «Tú, que sales con putas en Figueres mientras tu mujer reza el rosario». Él palideció. Pero contraatacó: «Protegeré a la familia de vuestras perversiones». Jorge siempre fue el débil. ¿Y tú? Su marioneta. Mi madre intervino. Lágrimas en los ojos: «Basta. Hijos. Esto nos mata a todos». Aquella noche, Jorge y yo nos fuimos de la cena, caminando bajo la lluvia por las murallas, el agua lavando nuestras heridas. Deberíamos irnos. Debe. A Madrid. O al extranjero. Aquí nos ahogamos. Pero yo me negué. Girona era nuestra raíz. El suelo donde mi padre había plantado olivos. Donde Jorge me había enseñado a ser hombre. Lucharemos, dije, besándolo contra la piedra fría. El río rugiendo abajo como un aliado. Y luchamos, demandamos a Ramón por difamación. Con un abogado progresista de Barcelona que nos defendió en los tribunales locales. Los vecinos murmuraban. Pero algunos, los más jóvenes, nos saludaban con sonrisas cómplices durante las sardanas de los domingos. Sin embargo, la comprensión profunda llegó con un secreto más oscuro. Una tarde, mientras ordenaba papeles en el ático de la masía, un lugar que Jorge evitaba como a la peste, encontré una caja de latón oxidada. Dentro, cartas amarillentas. Fotos desvaídas. Eran de mi padre a Jorge. No de reproche, sino de súplica: «Hermano, sé lo que sientes por el chico. Yo también lo vi crecer. Y Dios me perdone. Pero es sangre nuestra. Protégelo de sí mismo. Como yo no pude protegerte a ti». Mi mundo se derrumbó. Mi padre no solo sabía, había sentido algo similar. Un amor torcido por la sangre que lo había llevado a la tumba prematura. Ahogado en culpa y whisky. Corrí a Barcelona, donde Jorge había ido a entregar un mueble. Lo encontré en un taller del Poblenou, serrando madera con rabia contenida. Le mostré las cartas. Y él se detuvo. El serrucho cayendo al suelo. «Tu padre me salvó una vez». Debe. Cuando quise suicidarme después de perder a mi amor. Él me llevó a Girona y me dijo: «Vive por el niño». Pero nunca le perdoné que me obligara a callar. Lágrimas rodaron por su rostro curtido. Y yo lo abracé allí mismo.
Entre virutas de roble. Sintiendo el peso de generaciones de silencios. Somos libres ahora. Susurré. Por él. Por nosotros. El juicio contra Ramón fue un circo. En la sala del Palacio de Justicia de Girona. Con sus techos abovedados y ecos de historia. Testigos desfilaron, vecinos que nos defendían. Psicólogos hablando de amor más allá de la sangre. Ramón. Con traje impecable. Mintió bajo juramento. Alegando preocupación familiar. Pero yo tomé el estrado. Mi voz firme por primera vez, el verdadero escándalo es el odio que nos calla. Jorge no me abusó, me enseñó a amarme. El juez. Un hombre de ojos cansados. Falló a nuestro favor, indemnización y orden de silencio. Ramón se marchó derrotado. Su matrimonio en ruinas por sus propias infidelidades expuestas. Aquella victoria nos unió más. Pero trajo un nuevo conflicto, mi propia identidad. Con el escándalo. Salí del closet públicamente. Uniéndome a una asociación LGTB de Girona que organizaba marchas por el orgullo. Jorge. Reticente al principio, soy de otra época. Debe. Terminó marchando a mi lado. Su mano en la mía bajo el sol de junio. Banderas arcoíris ondeando como promesas. Pero en privado. Las dudas me asaltaban, ¿era amor verdadero? ¿O solo la rebelión contra la familia? Una noche. Después de una discusión tonta sobre mudarnos a Barcelona. Le grité, a veces pienso que esto es una cárcel romántica. ¿Qué pasa si me arrepiento? Él se quedó helado. Y por primera vez. Vi el miedo en sus ojos, el de perder lo único que lo mantenía vivo. La reconciliación fue en las termas romanas de Girona. Un lugar subterráneo donde el vapor nos envolvía como un velo. Nos bañamos en silencio. El agua caliente disolviendo tensiones. Y allí. Entre mosaicos antiguos. Le confesé, te amo. Pero tengo miedo de que nos destruyamos. Él me besó. Lento y profundo, el amor verdadero duele. Debe. Pero sin él. ¿Qué somos? Aquella noche. En nuestro piso. Hicimos el amor con una urgencia renovada. Cuerpos entrelazados como raíces de olivo. Y al amanecer. Juramos enfrentar lo que viniera. El verano en Girona trajo un respiro efímero. Con sus ferias de flores en la Rambla de la Libertad y el aroma a rosquillas fritas flotando en el aire. Jorge y yo nos sumergimos en una rutina que parecía normal, mañanas de café en la balconada. Tardes de él tallando madera mientras yo editaba diseños en mi portátil. Pero bajo la superficie. Las corrientes subterráneas bullían. Mi madre. En un gesto de Olive Branch. Nos invitó a una cena en la Masía. La primera desde el escándalo. Por la familia. Dijo por teléfono. Su voz temblorosa. Aceptamos. Con el estómago revuelto. La mesa estaba puesta como para una boda, butifarras a la brasa. Ensalada de bacalao. Vino del Emporda. Mi madre había invitado solo a los leales, una tía soltera que siempre había admirado a Jorge. Y un primo menor que nos miró con curiosidad. No con juicio. La conversación fluyó torpe al principio clima. El precio de la gasolina. Pero pronto. Mi madre rompió el hielo, Jorge. Debe. Lo siento. He rezado mucho.
Y el padre me dijo que el amor de Dios es para todos. Lágrimas brillaron en sus ojos. ¿Y Jorge? Con su habitual estoicismo. Le tomó la mano, gracias. Hermana. Por intentarlo. Yo observé. Conmovido. Pero un nudo persistía, era aceptación genuina. ¿O solo supervivencia? Aquella cena marcó un turning point. Poco a poco. La familia se resquebrajó en facciones, algunos. Como Ramón. Se aislaron en el rencor, otros. Impulsados por la modernidad catalana. Nos enviaron mensajes de apoyo. Jorge, liberado de su caparazón, empezó a hablar en público, charlas en el Centre Cívic del Castell sobre la invisibilidad gay en las familias rurales. Yo lo acompañaba. Orgulloso. Viendo cómo su voz ronca cautivaba a jóvenes como yo había sido. Pero el idilio se rompió con una carta inesperada, de un hombre llamado Miguel. Un antiguo amante de Jorge de los años 70. Que había leído los artículos y venía a reclamar lo suyo. Miguel llegó a Girona en un coche destartalado. Con el cabello plateado y una sonrisa que desarmaba. Se hospedó en un hostal del barri Suquex. Y nos citó en un café de la Plaza del Vi. Jorge palideció al verlo, pensé que estabas muerto. Miguel. ¿El SIDA? El hombre rió. Amargo, sobreviví. Como un gato. Pero tú. Huyendo a la Cataluña profunda. Dejando que yo cargara solo con el duelo. La conversación fue un minifundio de reproches, como Jorge lo abandonó por miedo a la familia. Como Miguel se reinventó en Valencia como activista. Pero nunca olvidó. Yo me sentía un intruso. Celoso de ese pasado que Jorge me había ocultado. Aquella noche. Explotamos. Me mentiste. ¿Cuántos más hay? Grité en nuestro piso. Platos volando al suelo. Jorge se defendió, era mi vida antes de ti. Debe. No podía arrastrarte a mis sombras. Pero el daño estaba hecho. Pasé la noche en la masía. Con mi madre. Que me consoló con chocolate caliente y consejos de viuda. El amor es perdón. Hijo. Pero también verdad. Al día siguiente. Miguel se fue. Pero dejó una bomba, fotos de ellos dos. Jóvenes y desnudos en una playa de la Costa Brava. Que envió anónimamente a la prensa. El escándalo renació. Con titulares sensacionalistas, el amante olvidado del escándalo de Girona. La presión nos aplastó. Jorge se volvió distante. Trabajando hasta la medianoche. Regresando oliendo a trementina y soledad. Yo. En un arrebato de duda. Descargué una apichateé con un tipo de Barcelona. Un diseñador como yo. Que prometía nada serio. Nos vimos una tarde en el Born. Besos fugaces en un bar de tapas. Pero al volver a Girona. La culpa me devoró. ¿Era yo el traidor ahora? Confesé a Jorge. Esperando el fin. Pero él solo suspiró, el miedo nos hace monstruos. Debe. Pero elijo quedarme contigo. Si tú lo haces. Ese perdón fue nuestro punto de inflexión. Decidimos terapia de pareja. Con una psicóloga de la Universidad de Girona que nos guió a través de laberintos emocionales. Aprendí sobre la herida generacional, cómo el franquismo había silenciado a hombres como mi padre y Jorge. Pasando el trauma como un virus.
Jorge lloró en una sesión. Confesando, te amo. Pero a veces odio lo que nuestro amor cuesta. Yo respondí con honestidad brutal, yo también. Pero sin ti. Soy un cascarón. La terapeuta sonrió, eso es amor maduro, elegir pese al dolor. El otoño trajo un nuevo desafío, la boda de mi prima en la Basílica de San Feliu. Nos invitaron. Un gesto de normalidad. Pero con advertencias, discretos. Por favor. Fuimos. De la mano al principio. Pero las miradas de los invitados familiares lejanos. Curas ceñudos nos obligaron a soltarla. Durante el banquete. Ramón apareció ebrio. Susurrándome al oído, disfruta mientras puedas. Maricón. La familia verdadera te echará. Jorge lo oyó y se levantó. Su voz resonando en el salón, la familia verdadera es la que ama sin condiciones. Tú. Ramón. Eres el extraño aquí. El silencio fue ensordecedor. Pero algunos aplaudieron. Y mi prima. La novia. Abrazó a Jorge, gracias por ser valiente. Aquella noche. En el hotel de la boda. Celebramos con champán robado y sexo apasionado. Riendo de la absurdidad. Pero el clímax emocional llegó semanas después. Durante la castañada. En la plaza. Con castañas asadas y panellets. Jorge se arrodilló no con anillo. Sino con una pieza de madera tallada. Un corazón entrelazado con iniciales, J y D. No es matrimonio. Aún no. Dijo. Pero es mi voto, por ti. Por nosotros. Contra el mundo. Lloré. Y la multitud. Indiferente o solidaria. Nos rodeó con calidez. Sin embargo, la vida no es un cuento de hadas. El invierno trajo la enfermedad, Jorge empezó a toser. Un resfriado que no cedía. Exámenes en el hospital de Girona revelaron cáncer de pulmón. Metástasis temprana. Quizá del tabaco de décadas de estrés. Ironía catalana. Bromeó él. Pero sus ojos traicionaban el terror. Yo me convertí en su enfermero. Cuidador. Amante, infusiones de saúco. Paseos cortos por el río. Noches de cuentos donde inventaba finales felices. Si me voy. Prométeme vivir. Me dijo una noche. Su mano en mi mejilla. ¿Te lo prometo? Mentí. Porque sin él. ¿Qué quedaba? El cáncer de Jorge se convirtió en un enemigo sigiloso. Infiltrándose en nuestras rutinas como la niebla del Ter en las mañanas de invierno. Girona. Con su clima caprichoso. Parecía conspirar, días de sol radiante seguidos de galernas que nos confinaban al piso. Donde el olor a caldo de gallina se mezclaba con el de medicamentos. Yo dejé mi trabajo a media jornada. Dedicándome a él con una devoción que rayaba en la obsesión. Mi madre. Redimida por el tiempo. Traía platos caseros de Escudella. Caracoles a la llauna y se sentaba a leerle Delibes en voz alta. Su voz temblorosa tejiendo puentes sobre el abismo. Pero el conflicto interno me carcomía. Cada tos de Jorge era un recordatorio de la fragilidad de nuestro amor. Y en las noches de vigilia. Mientras él dormía inducido por pastillas. Yo paseaba por las murallas. Cuestionando todo. ¿Habíamos forzado el destino con nuestra rebelión?
¿Era esto castigo divino? ¿Como murmuraban los viejos del pueblo? Un día, en una consulta oncológica, el doctor, un hombre joven con acento andaluz, me dijo: el estrés crónico acelera estas cosas. Han vivido intensamente, ¿verdad? Asentí. Pero el peso me aplastó, nuestro amor. Tan kármico y controvertido. ¿Nos había envenenado? Jorge notó mi distancia. No me mires como a un moribundo. Debe. Me reprochó una tarde. Desde la cama con vistas al Onyar. Muero. Pero vivo ahora. Para distraernos. Planeamos un viaje corto a Besalú. El pueblo medieval cercano. Donde las calles empedradas evocaban épocas sin juicios. Alquilamos un coche. Y allá fuimos, él con su bastón de madera tallada por sus propias manos. Yo conduciendo con cuidado excesivo. En el puente romano. Nos besamos al atardecer. El río murmurando bendiciones. Y por un momento. El cáncer fue un extraño. De vuelta en Girona. La traición externa golpeó de nuevo. Ramón. No conforme con su derrota legal. Filtró las fotos de Miguel a un tabloide nacional. Escándalo gay en Cataluña, incesto y secretos sucios. Gritaban los titulares. Periodistas acamparon frente a nuestro piso. Flashes cegadores en la penumbra. Jorge. Debilitado. Se negó a salir: déjalos que griten. Mi tumba será más tranquila. Pero yo exploté, llamé a un periodista amigo de la asociación LGTB. Y dimos una entrevista conjunta en el diario de Girona. Nuestro amor no es pecado. Declaré. Sosteniendo la mano de Jorge. Es humano. Como el de cualquiera. La respuesta fue mixta: apoyo de progresistas. Odio de conservadores que nos tildaban de degenerados. El estrés agravó la enfermedad. Jorge entró en quimioterapia en el hospital Josep Trueta. Sesiones que lo dejaban postrado. Su cabello cayendo como hojas de otoño. Yo lo afeitaba con ternura. Besando su cuero cabelludo expuesto: eres guapo de todos modos. En esas noches de hospital. Con el pitido de las máquinas como banda sonora. Profundizamos en nuestras almas. Me contó de su juventud en los años de la transición. Cuando bares gays en Barcelona eran redadas policiales, yo le hablé de mis terrores adolescentes. Masturbándome con fantasías prohibidas sobre él. Fuiste mi primer amor. Sin saberlo. Confesé. Él sonrió débil: ¿y tú? Mi redención. Un alto trago llegó con la visita de Miguel. El hombre, enterado de la enfermedad, apareció en el hospital con flores y remordimientos. Perdóname. Jorge. Fui amargo porque te amé demasiado. Jorge. Magnánimo incluso en la debilidad. Lo abrazó: ve y vive. Viejo amigo. Miguel y yo hablamos después. En el pasillo: cuídalo. Debe. No es solo tu tío, es un poeta del alma. Aquel encuentro disipó mis celos residuales, reemplazándolos por una gratitud colectiva por los amores pasados. Pero el clímax de nuestro drama fue una confrontación final con la familia. Mi madre organizó una reunión en la masía, invitando a todos: tíos, primos, incluso Ramón. ¿Por Jorge? Insistió.
Llegamos en ambulancia, él en silla de ruedas. Y la sala se llenó de tensión. Ramón empezó: esto es una farsa. ¿Enfermo o no? Es pecado. Pero mi madre lo cortó, basta. Mi esposo. Dios lo tenga. Me confesó antes de morir que amaba a Jorge más que a mí en secreto. Era bisexual. Y nos cayó por vergüenza. No repetiré ese error. El silencio fue sepulcral. Ramón se marchó furioso. Pero otros, incluyendo la novia de mi primo, nos abrazaron. Jorge. Con voz débil. Dijo: gracias. Solo quería amor. No guerra. Aquella revelación sobre mi padre nos liberó. Era como si el fantasma se hubiera exorcizado, dejando espacio para sanar. Jorge mejoró temporalmente con un nuevo tratamiento. Y pasamos la primavera en remisión parcial, picnics en el Montjuic Gironi, donde él tallaba flautas de saúco y yo tocaba melodías torpes. Si sobrevivo, dijo una vez, nos casaremos en el ayuntamiento. Legal. Catalán. Nuestro. Soñamos con una ceremonia sencilla. Con mi madre como testigo. Bailando sardanas después. Sin embargo, la enfermedad no perdona. En junio. Durante el Temps de Flors o cuando Girona se cubre de pétalos. Jorge colapsó en una plaza florida. Lo llevaron al hospital. Metástasis en el hígado. Los médicos fueron claros: paliativos. Yo me negué a rendirme. Investigando clínicas en Barcelona. Pero él me detuvo: David. Déjame ir con dignidad. Ama por los dos. Las semanas siguientes fueron un velatorio vivo, visitas de amigos LGTB. Lecturas de poesía de Espriu. Cenas donde compartíamos pan, tomaquet y recuerdos. En una de esas noches, bajo un cielo estrellado en la terraza, Jorge me dio su último regalo, un diario. Páginas llenas de su letra: para ti. Mi amor. Lee cuando me vaya. Recuerda, el amor no muere, se transforma. Lo besé, sabiendo que era adiós. El final de Jorge llegó como un susurro en la tormenta de verano. Cuando las tormentas eléctricas azotaban Girona y el río Onjar se hinchaba de furia. Estaba en el hospital, rodeado de tubos y monitores que pitaban como un requiem mecánico. Mi madre velaba a su lado, rezando avemarías en catalán, y yo sostenía su mano, frágil como una hoja seca. Debe. Murmuró en un momento de lucidez. Sus ojos verdes nublados pero brillantes. No llores. Sé feliz. Encuentra a alguien que te haga reír como yo. Intenté protestar. Pero él sonrió: el amor es un río. No un estanque. Fluye. ¿Y se fue? En silencio. Su pecho deteniéndose como un reloj que da su última campanada. El funeral fue un mosaico de contradicciones. Como nuestra vida. En la iglesia de San Nicolau, un cura progresista ofició una misa laica, hablando de amor universal en lugar de pecados. La familia asistió dividida, mi madre erguida. Ramón ausente pero su esposa presente con disculpas mudas. Amigos de Jorge activistas. Carpinteros. Antiguos amantes como Miguel llenaron los bancos. Sus voces entonando el cant dels ocels de Pau Casals.
Un himno catalán de libertad. Yo leí un poema que escribí esa noche, tío. Amante. Faro en la niebla /diagonal, tu salida es mi amanecer /diagonal en Girona. Donde el río besa las piedras /diagonal, tu espíritu me abraza eterno. Los días posfunerales fueron un limbo gris. La masía. Ahora mía por herencia compartida con mi madre. Resonaba con ecos, su risa en la cocina. Su silbido tallando madera. Vendí el piso del Barri Bay y me mudé de vuelta. Transformando su taller en un estudio donde diseñaba con su espíritu, logos con curvas orgánicas. Inspirados en sus tallas. Mi madre y yo reconstruimos nuestra relación. Cocinando juntos, ella enseñándome la receta secreta de las monjetes Sam Botifarra. Hablando de mi padre con honestidad por primera vez. Era un hombre bueno. Pero herido. Dijo ella. Como Jorge. Como tú. El duelo me transformó. Me uní plenamente a la asociación LGTB. Organizando talleres en escuelas sobre identidad y familia. Contando nuestra historia sin filtros, los besos robados. Las traiciones. El amor que trascendió la sangre. Jóvenes me escribían, gracias por mostrar que se puede. Encontré consuelo en un grupo de apoyo para viudos queer en Barcelona. Donde conocí a Alex. Un profesor de literatura con ojos curiosos y una risa que recordaba la de Jorge. No fue amor inmediato, demasiado pronto. Pero sus conversaciones sobre Lorca y el exilio emocional me sanaron. Un año después. En la verbena de San Narcís. Volví a la plaza donde Jorge me había propuesto. El fuego de los correfocs iluminaba la noche. Y yo bailé sardana solo. Pero no solo, fantasmas de amores pasados giraban conmigo. Mi madre se unió. Torpe pero feliz. Y Alex. Invitado. Tomó mi mano en el círculo. No era reemplazo, era continuación. El río de Jorge fluía en mí. Hoy. Girona es mi lienzo, diseño campañas para el Orgullo catalán. Viajo a Madrid para conferencias. Pero siempre vuelvo a las murallas. Donde el viento lleva su voz. Leo su diario a ratos. Páginas que me hacen reír y llorar, confesiones picantes de juventudes salvajes. Reflexiones sobre el amor como un flamenco bailado en la cuerda floja. La familia se recompuso, Ramón se divorció. Enfrentando sus demonios. Y nos envió una carta, perdóname. Aprendí tarde. Nuestro amor fue kármico. Controvertido. Devorador. Causó PHNN en los chismes del pueblo. En las venas de Ramón. Pero también empatía. En los abrazos de extraños que veían en nosotros su propia lucha. Jorge me enseñó que el amor no es perfecto, es humano. Con sus traiciones y redenciones. Sus clímax de pasión y caídas en abismos. En el final. No hubo tragedia pura. Sino una VKCH en ANVN, él se fue. Pero dejó un legado de coraje. Yo vivo. Amando con su fuego. En esta Girona eterna. Donde los ríos besan las piedras y los corazones. Una vez rotos. Se vuelven enteros. Y si el destino me da otro capítulo. Lo bailaré como un paso doble, con drama. Con alma. Con la certeza de que. En el fondo. Todos somos amantes en busca de casa.